Rene. Nih guys, ini ada mata gerinda yang dapat kalian gunakan untuk menggerinda berbagai macam material, besi, kayu, PVC, plafon, semuanya bisa guys menggunakan ini guys. Ini adalah gerinda serbaguna guys, karena di bagian atas ini guys kalian bisa lihat nih, setiap pembelian hati-hati ada ringnya seperti ini. Kamera ke sini dulu. Ini guys, kalian bisa lihat di bagian ujung ini ada gerigi-gerigi ini. Dia dapat digunakan untuk memotong besi, keramik, kayu, berbagai macam lainnya. Pokoknya segera cek ranjang kuning. Kurang jelas tanyakan, nanti bisa tinggalkan komentar mau untuk motong apa, bisa saya sebutkan dan cek ranjang kuningnya.